Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Gagauziyada andılar lingvisti, filologiya uurunda doktor, PhD, bilim uurunda uzmanı, Gagauziyanın şannı yaşayanını Gaydarcı Gavril Arkadyeviçi. Büük paalar gaza getirerlär ona, ani Gagauziyanın çoyu üürenmäk kurumnarı karşı geleceklär zorluklarlan. Canavar ayında avtonomiyada cezalandı dört kişi, angıları kanona karşı fidannarı daalarda kesärdilär. Valkaneşin dolay bolniţasında su sisteması enilenecek. Moldova kayıl olmêêr Ukrainada referendumnarın çıkışlarınnan, ki bu devletin kimi dolayları Rusiye devletinä girsinnär. Bunun için haberledilär Dış işlerindä hem Evrointegraţiya ministerliindä. Ukrainanın Donetsk, Lugansk, Zaporojye hem Herson dolaylarında ceviz 23-ündän 27-sinädän Rusiyaya girmää deyni referendumnar geçtilär. Onnarda pay aldılar 78 proţenttän 97 proţentä kadar insan. Ceviz 28-indä 2018-inci yılda 81 yaşında geçindi Stepan Mihayloviç Topal, gagauz milli akıntısının aktivisti, ilk hem tek Gagauz Respublikasının prezidenti. Stepan Mihayloviç aktiv pay aldı istoriyada kalmış olaylarda. Kıran 23-ündä parlament kabletti Gagauziyanın maasus statusu için kanonu. O gün kaldı istoriyada hem diiştirdi Gagauziyanın yaşamasını bütündän. 2010-uncu yılda Stepan Topal Gagauziyanın aksakalların azası oldu. Stepan Topalın adı diveç Gagauziyanın istoriyasında kaldı. Bilim aaraştırmak merkezin uzmannarı andılar Stepan Mihayloviçi, koyup çiçekleri onun mezarlıına. Bundan sora geçti lekţiya, angısının paylanarına annattılar Stepan Mihayloviçin yaşaması için, ne o yaptı avtonomiyanın ilerlemesi için. Musaafirlerä gösterdilär filmi Gagauz Respublikasının ilk prezidenti için. Lekţiya geçti Topal Stepan Mihayloviçin adına muzeyindä, angısı onun evindä açıldı. Pay aldılar onda Mihail Çakir adına kollecin studentleri hem başka üüretim kurumnarın üüredicileri hem üürenicileri. Gagauz filologiya kafedrasının üürenicileri, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin uzmannarı andılar büün lingvisti, filologiya uurunda doktoru, PhD, bilim uurunda uzmanı Gavril Arkadyeviçi Gaydarcı. Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin uzmannarın iniţiativasına görä, bilim uurunda uzmanın Gaydarcı Gavril Arkadyeviçin büstünä çiçeklär koyuldu. Onun rolü için avtonomiyanın ilerlemesindä annattı Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin başı İrina Konstantinova. Bizim halkımız içindä ölä çok insan, ani büük uurda hem bilim uurunda yapmışlar büük işlär, yok. Onuştan yok nicä biz unudalım ölä şıralı hem şannı insanı, nicä Gavril Arkadyeviç Gaydarcı. O insan bilim uurundan büük bukvaylan yazılan bir adı. Gagauz filologiya hem gramatika uurunda yapılan çok önemli işlär Gavril Arkadyeviç Gaydarcı tarafından. Onuştan şindi dä benim kolegalarım, kim işleer bu uurda, onnar dayma açêrlar o kiyatları, dayma açêrlar o statyaları, okuyêrlar hem o örnää görä yapêrlar kendi işlerini. İsteerim sölemää, ani Gavril Arkadyeviç Gaydarcının üreyi dä çok açıktı, o ii bir üürediciydi. Onuştan çok sevärdi insannara ii nasaatlar vermää. Şindi biz göreriz o üürencileri, angıları işleerlär, annadêrlar, nasılsa o onnara yardım edärdi ki, onnar kendi işini yapsınnar dooru, gözäl. Hem dä en çok önemli olan işi, kendi işini yapsınnar severäk. Gavril Arkadyeviç Gaydarcı koydu çok kuvet, ki Komrat devlet universitetindä gagauz filologiya kafedrası açılsın. O çok yaptı, ki ilerlesin gagauz literaturası hem dili. İnsannar tutêrlar onu akıllarında. Çiçu, üürenik adam, bizdä nicä yıldızdı. Neçin ani ona bakarak biz dä üürendik, başardık universitet, akademiya. Çok insan küüdän, taa genç ondan, bakarak ona bitirdilär высшее образование. Gavril Gaydarcının yaratmaları büük paası zengini gagauz halkına deyni. İrina Karaman, Vyaçeslav Topal, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Zamandaş koşullarda gagauz dili: gerçeklär, tekliflär hem ilerlemäk. Bu temaya tombarlak masa geçti Komrat devlet universitetindä. O adalıydı filologiya bölümnerindä doktorun Gaydarcı Gavril Arkadyeviçin 85-inci yıldönümünä. Olayda bulundu bizim televizion grupamız. Annadêr Polina Barbova. Filologiya doktoru, Komrat devlet universitetin üüredicisi Güllü Karanfil açıkladı problemayı gagauz dilin ilerlemesi için avtonomiyada. O haberledi, ani maasuz Kırbalı küüyündä, neredä duudu şair, bilim adamı, filolog Gavril Gaydarcı, uşakların yok kolaylıkları üürensinnär ana dilini. Problema baalı onunnan, ani büünkü günnär bu yaşamak erindä çalışmêêr okul, da uşaklar üürenerlär komuşu Tarakliya dolayında. Gagauz dilin üürenilmesi Gagauziyanın okullarında lääzım alınsın esaba, çizgiledi Güllü Karanfil. Şindi bilersin, ani Kırbalının uşakları giderlär başka küülerä şkolaya da onnar gagauz dilini üürenämeerlär. Keşke o uşaklar gitseydi Gagauziyanın şkolalarına. Onnar şindi giderlär Gagauziyanın şkolalarına, gitmeerlär, başka şkolalara giderlär. Da onun için uşaklar gagauz dilini üürenämeerlär. Bän sanêrım, ani bu bizim için bir problema. Filologiya doktoru, Gagauziya bilim aaraştırmak merkezin baş bilim aaraştırıcısı Vitaliy Sırf çizgiledi, ani maasuz Kırbalı küüyündä geçän zamanda yapıldılar ilk adımnar gagauz dili gramatikasının geliştirilmesi için. Bundan sora 1990-cı yıllarda gagauz dili geçti kiril grafikasından latin grafikasına, çizgiledi Vitaliy Sırf. Проблема орфографической нормы волновала его все последние годы до конца жизни. Насколько мне было известно, неоднократно проводились заседания у нас в отделе гагаузоведения. 2010-cu yılda UNESCO haberledi, ani gagauz dili var nicä kaybelsin. Korumaa deyni onu Gagauziya bücetindän her yıl veriler milionarlan ley. Надо было решать эти многие вопросы, чтобы решить вопрос с алфавитом. Как мы знаем, сейчас в русском алфавите 31 буква. Но не все буквы имели аргументированное обоснование. 2022-ci yılda bu neetlär için geçirildi yakın 6 milion ley. Moldova devletin prezidentin Maya Sandunun vizitin süresindä avtonomiyaya canavar ayın başlamasında Gagauziyanın öndercileri istedilär ondan, ki devlet bücetindän 2,5 milion ley gagauz dili tutturmak fonduna verilsin. Polina Barbova, Vyaçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Gagauziya Halk Topluşun ekonomika, politika, bücet, finans hem dolay ilerlemäk uurunda herzamankı komissiyası geçirdi cümnä seslemeklerini ceviz ayın 29-unda devlet satın alınmakların açık hem faydası için kanon proektinä. Taa derindän annadêr Marina Topal. Devlet uurunda geçirilenän tenderlar Gagauziyanın bücetin harcamak bölümün en büük payı. Bakmayarak ona, ani var hak dolay uurunda kanon kurmaa, bir dä kanon yok devlet tenderları için, nışannadı vitse-spiker Aleksandr Tarnavskiy. O sayıya koydu kanon iniţiativasını, angısı verecek kolaylık bu satın almakları taa faydalı hem açık geçirmää. Te ne satın alınêr devlet bücetin paralarınnan, insanda peydalandırêr bir sıra soruş. Ki bölä soruşlar olmasınnar deyni, lääzım para harcamasının proţesini taa açık yapmaa. Onuştan da geldik karara bu kanonu erli uurda kabletmää. Nicä nışannadı vitse-spiker Aleksandr Tarnavskiy, ani gagauz kanonu karşı durmêêr devlet kanonuna hem verer kolaylık para harcamak proţesini taa açık insannara deyni yapmaa. Мы же всего лишь предлагаем нишу. Biz sade teklif ederiz bu proţesi taa kaabil etmää Gagauziyaya deyni. İnsannar bilsinnär, nicä hem nereyi parayı kuvetlär harcêêrlar. Для законодательства Гагаузии. Bu kanon ilkin lääzım Bakannık komitetinä hem Gagauziya Halk Topluşuna. Kanona görä, devlet tenderları, angıları taa paalı 20 bin leydän, lääzım olacek ofiţial sayfalarda erleştirilsinnär. Смысл, ну, тут написано официально, на самом деле в чём смысл? Bu kanonun baş neeti ne? Ani hepsi kontraktlar, angıları imzalanêrlar bücet sferasında, tiparlansınnar ofiţial sayfalarda. Bölä olacek taa faydalı iş hem insan da katılacek para harcamasının proţesinä. И прозрачность, и вовлечённость гражданского общества. Kanon proekti kabletti kendi kayıllıını Bakannık komitetindän hem Moldova devletin yuridik kurumnarından. Kanonda yazdırılı hem yapılı akţent bücet paraların faydalı hem açık harcaması için. Bizä deyni o lääzımdı. Kanon proekti başlayacek işlemää yanvarın 1-indän 2023-cü yılda, eer deputatlar bu kanonu kabledärseydilär. Marina Topal, Vyaçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Büük paalar gaza getirerlär ona, ani Gagauziyanın çoyu üürenmä kurumnarı karşı geleceklär zorluklarlan. Etecek mi onnara finans, ki geçirmää kışı, üürendi bizim korrespondentimiz. Gazın paalanmasına üürenmä kurumnarı diildilär hazır bu yıl, haberledi Çokmaydan küüyün liţeyin başı Valentina Şkeroy. Мы получили дополнительные финансы. До конца декабря. Biz kablettik finansları, angıları, sanêrım, sade kıran ayın bitkisinädän etişecek. Öteyä dooru var nicä olsunnar zorluklar. Выход, единственное, если цены на газ будут меньше. «Коридоры власти» programanın süresindä Gagauziya üüretim bakanı Natalya Kristeva nışannadı, ani bu yılına verilmiş finansları üürenmäk kurumnarı harcadılar komunal koşullarını ödemää deyni büük ayından baba mart ayınadan. Bu neetlerä para yok. На днях поднялась цена, и это не предел, скорее всего. Bakarak gelän yıllara, paa büüdü da yok neylän ödemää gazı. Şindi peydalanêr soruşlar, etecek mi finanslar. Расплатиться по счетам за отопление. Natalya Kristeva urguladı, ani bakannık bu soruşu baktı Moldova üüretim ministerliinän, angısı adadı kabletmää lääzımnı ölçüleri, ki okullar geçmesinnär onlayn üürenmesinä. В первоначальном проекте постановления правительства было чётко обозначено, что Hükümetin ilk proektindä yazılıydı, ani 10 gün her ay uşaklar üüreneceklär onlayn. Bu energetika krizisinnän baalı. O kararda, angısı kabledildi hükümetlän, söleniler, ani onlayn var nicä olacek geçmää, sadecä devlettä koyularsa hatalı durum. И допускается дистанционная форма обучения только, ну, в очень чрезвычайных и крайних ситуациях. Gagauziya üüretim bakanı urguladı, hükümet uurunda söledilär, ani yapaceklar hepsini, ki uşaklar suuk vakıdında geçmesinnär onlayn üürenmesinä, ama gitsinnär okula. Poliţiya uzmannarınnan barabar ekologiya izmeti da çorbacılıı Gagauziyada kanuna karşı fidannarı kesmesinnän güreşerlär. Geçirerlär reydları, neredä bu olayları belli ederlär. Canavar ayında avtonomiyada cezalandı dört kişi, angıları kanuna karşı fidannarı daalarda kesärdilär. Suuk vakıdın başlamasından hepsi insannar düşünerlär, nicä geçireceklär kışı. Bu vakıt zeedelener kanuna karşı gitmeklär. Kimi yaşayannar daalarda fidannarı kanuna karşı keserlär. Te çok bölä olayları var nicä görmää yaşamak erlerin dolayında. Ama var te onnar da, kim isteer kazanmaa kanuna karşı kesilmiş fidannarı satarkan. Лесопродукция, она должна сопровождаться налоговой накладной. Ofiţial satılmış malın lääzım olsun vergi dokumentleri. Eer lääm aldıysaydınız onnarı kanuna karşı, var nicä kalasınız odunnarsız hem dä parasız. Pek çok insana lääzım odun, urguladı ekologiya izmetin inspektoru Georgiy Radov. O haberledi, ne soy adımnarı yapêrlar reydların paylanları, ki tutmaa fidannarı kanuna karşı kesän insannarı. 112 мы тоже звоним. Biz danışêrız 112 nomerä da lääzım annamaa, neredä fidannar kesiliydilär. Eer lääm kanuna karşı gidän isteyecek bu odunnarı almaa, ozaman ödeer onnarın paasını. Ozaman cuvap eder kanuna görä. И где он покажет, как бы привлекается сразу к ответственности. Reydlar belli etmää deyni kanuna karşı gidenneri geçirilerlär gecä-gündüz. Taa sık bölä olayları belli ederlär güz zamanında, urguladı poliţiya inspektoratın ofiţeri Vladimir Çoban. Устанавливать этих чёрных лесорубов. Bölä olayları belli etmää pek zor, etişmeer insan hem vakıt. Belli ederiz onnarı da kanuna görä cezalêêrız. Человеческого ресурса и времени. Her yıl kesiler kanuna karşı 200 kub daa. Cezaların sayısı kurêr 5000 leyä kadar. Hep ölä insan lääzım ödesin kayıpları, angılarını getirdi tabiata. Bitki ayın içindä belli edildi dört bölä olay, angılarına görä yapıldılar protokollar 15 000 leyä. Zinaida Kanţer, Elena Ratkoglu, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Valkaneşin dolay bolniţasında su sisteması enilenecek. Proekt Bakannık komitetin oturuşunda bakıldı. TİKA çalışmak hem koordinaţiya türk agentstvosı Bakannık komitetinnän birliktä 2022-nci yılda kararladı çalıştırmaa proekti Valkaneş kasabasının dolay bolniţasında eni su sistemasını yapının içindä hem dışında geçirmää. Проект очень актуальный. У них существует данная проблема, и этим летом она выявилась окончательно. То есть этим летом Proekt aktual, çünkü bolniţada bu problema çoktan var. Bu yaz bolniţada su vermesi durgundu. Skvajina bataklan doldu, o lääzım paklansın hem enilensin. Çıkış zor durumdan bulundu. Bolniţayı bir vakıda merkez su trubasına baaladılar. Совместно с районной администрацией и городом Вулканешт вариант решения временного подключения к центральному водопроводу. Annaşmaya görä, işlär imzalanmış vakıttan 95 günün içindä lääzım olacek yapılsınnar. İç işlerini agentstvo geçirecek, dışarda su sistemasının işlerini Bakannık komiteti üstünä alêr. Bolniţaya suyu geçirmää bu yılın bitkisinädän kararlêêrlar. По данному проекту будут выполняться работы по реставрации скважины, по установке новой башни. Skvajina hem bolniţanın içindä su sisteması enidän yapılaceklar. İşleri TİKA agentstvası geçirecek. Больницы. Эти работы будут проводиться за счёт агентства ТИКА. Valkaneşin dolay bolniţasına suyun geçirilmesindä proektin önemliini avtonomiyanın başkanı İrina Vlah çizgiledi. Серьёзный проект, который предложила ТИКА реализовать. Valkaneşin dolay bolniţasına deyni önemli proekti TİKA teklif etti. Dokumentleri lääzım hazırlayıp, Halk Topluşuna yollandıralım. Народное собрание на утверждение. Smeta proektini TİKA agentstvası hazırladı. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Tarakliya kasabasının yaşayanı Mariya Tuluş 20 yıldan zeedä zanaatlanêr sevgili işinnän, angısını babusundan kaptı. Ustanın el yaratmalarınnan tanıştı bizim korrespondentimiz. Biserdän yapılı resimnär, türlü şiritlär, örmä gergeflär. Hepsini bunnarı Taraklı kasabasının yaşayanı Mariya Tuluş kendi ellerinnän yapıp, yaşayannarı sevindirer. Уже погулемечки. Bän açan sekizinci klasta üürenärdim, çok ramka dikärdim düünnärä deyni. Mamum hem babum sölärdilär, ani düüyülü ramka herbir genç kızda lääzım olsun. Bölä dä üürendim, o zamandan sora bu işlän zanaatlanêrım. Babusundan alınmış sevgiyi el işlerini yapmaa Mariya kendi torunnarına da vermää çalışêr. Pensiyaya çıktıynan onun taa çok serbest vakıdı oldu, da bu işleri o daima yapêr. Açan evlendim, uşaklarıma deyni hepsini kendim yapardım. Çorapçık, flanecik, keptarcık. Büün pensiyadayım, vakıdım var, neylän taa zanaatlanayım? Bakêrım televizoru hem oturup ta örerim. Yapmaa deyni dekorativ salfetkaları Mariya Dmitrievna kullanêr maasuz düzeni. Bir basmacıın yapmasına bir gün gider, nışannêr usta. Переплетаю вот эти нитки, но тоже надо знать, сколько надо ниток. Bän çevirderim iplikleri, ama bunu lääzım bilmää, nesoy yapmaa. Lääzım biraz düşünmää dä. Büün var kompüter, oradan taa çok görerim. Altına koyulêr temel, sora da üstünä renk uydurulêr. Трудновато. А так самому оно фантазируешь. Разные узоры. Mariya Dmitrievnanın el işleri sergisini Taraklı kasabasının muzeyindä var nicä görelim. Pek sık kendi yaratmalarınnan o pay alêr etno festivallerindä dä. Elena Ratkoglu, Alöna Terzi, Leonid Arfanos, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Haberlerin sonunda hava durumu. Ceviz ayın 30-unda Gagauziyada bekleniler bulutlu hava, soluun nemni 81%. Atmosfera baskısı 755 milimetra şifa derecinä görä. Lüzgär günbatı tarafından 1-3 metra sekundta esecek. Soluun temperaturası Komratta gecä 13 gradus sıcak, gündüz 27 gradus sıfırdan yukarı. Çadırda gecä 14 gradus sıcak, gündüz 28 gradusa kadar soluk ısınacek. Valkaneştä gecä 13 gradus sıfırdan yukarı, gündüz 27 gradus sıcak. Siz siirettiniz haberleri GRT kanalında. Kalın saalıcaklan hem sadecä ii günnär sizä.